Lake case kedo ke neliphan. Case 280/21. Amat neli lar Angtong Engti aphan thang nangchephodunde abang alangliphan si arrest thurong. Kardom don atum, nanglitum thumbnail kelang pen pusitame chinipo. Angtong Engti lapen J I Kathar alam si pini abangke chethanpo, nanglitum nangkelangdun pajudik thorno. Angtong Engti aphan 2022 aningkan police atum kenep pon do, halaso ahut pinan chethanglo, pinan viral lo, lapen kachini atum si ke-onglo. Halaso ahut police atum Angtong Engti aphan nep pondet pen J I Kathar pherangke athengno kaningje do. Labangso a-case ke lake J I Kathar a-case. Bonta thangbak be aphansi nep pon ronglo Angtong Engti aphansi. Lapen ka-arrest pon binong kali, rengmesen adim si kapado pu alam kaningje do J I Kathar. Sita labangso a-case ke 2022 pen pining 2026 an nangle-etlo, labangso a-case pen chepajok thekthelang. Angtong Engti patumi alom alangli Facebook along lapen patuve Jona Sing Rongphar pusitame angton pen kethan kapaklar dolo. Lasi nanglitum kelang pajudik thortha, alam alanglitum Angtong Engti pen J I Kathar angbong pinan alam dolang. Lasi nanglitum kelang pajudik thortha. Lake case kedo ke neliphan. Case 280/21. Amat neli lar Angtong Engti aphan thang nangchephodunde abang alangliphan si arrest thuronglo. Angtong Engti Kathar aphan Sar J I abang lamthe karbok penang do halaso ahut. Sar Angtong Engti abangke janglo. Jangdet aphi alamthe abangke lapulo, o alangliphan ke kedo kethak pame, pareng mesen adim si padolonglo pulo. Thangbak be ka-arrest po amat, domesen adim si pape dolo, alanglitum kivi chenanam, eni si ka-arrest po, arrest re lake, lake kemesen adim pi. Pulo, ahokpet ke alangli ke, Sar Angtong Engti Kathar alangli a-case ave pulo. Investigation ta avedetlo, charge sheet ta avedetlo, FIR ta avedetlo. Tame case ave tame non anta case dokok lake, rat thekpronglo ke ya, phong aphong di. Alangliphan case hearing hang. Lasi laso along alangli halaso ahut kaningje lapu parlinin parlo la, lam karbok dun tap ong apor kachetherak apotong non la case hearing alangli vang ahidet, therak duk apotong vang ahidet ma pusi mathadam ronglo neli ke. Athe case ajutlo pulo, case ave pulo alangliphan ke ne case nangchonghu pensi, nangchonghudun pensi bang raikom sai kitum bang kepon. Isi rengmesen adim si kapado dam bang pusi alangli anongno bang akoi bang pilo tame abinong bang lapuson kalidetlo. Abinong abang ke a-case ta do. Case ahormu ke bang case achongdun nang pu ahormu ta kali. Hala alangli kaningje tap, ba ningje ahut ba ningje tap lo jo, amatsi non aphi bang ke isi chetherak duk ma pusi neli mathadam lasi. Phongket ta si lo bon alangli kachetong un-edede lasi a-case bang lapusi arni larbomlo, dingbomlo. Kardom don marli, neli men Jona Sing Rongphar. Neli thihek pen isi kaningjedun kangtung do, alamthe bang ke lapulo. Je patuve het jong Sar Angtong Engti Kathar a-page along tame neli theklonglo. Patuve het jong pudet kali. Alangli labangso alamthe kapaklang phongni phongthom bak dolo neli theklong lapen nanglitum tame theklong tahai ji. Alamthe bang lapulo pini Diphu court along case hearing do, alanglitum labangso case along amen abangphu kadokave pen bang throksi bak do-i, Sar J I Kathar lapen Sar Angtong Engti Kathar lapen rat jongjong so lapu isi tongdat chotuluk ave thektik thektik atum tame halaso a-case along dodun. Lasi kadokave pen bang throksi bak dokokji bon. Lasi neli kachinidun alamthe abang ke lapulo, labangso pini niphai ingkoi ra pho arni si court atum bang hanglo, case hearing ap arni pinilo. Labangso along Sar Angtong Engti Kathar bang tuve alamthe paklanglo je Sar J I Kathar aphan labangso arni mate pini aphan non nangpachetongdunvek tha, nangpachetongdunvek nangji lapen nangpachetongdun thek nangji pusi choningrilo. Alangli ketok pen tame paklanglo. Pi apotsi alangli phongni phongthom lapuson alamthe rat achetai along tok nangkok pulo tangte neli kachinidun ateng pulo tangte lapulo. Alangli call tame call lo, alangliphan, sar aphan call lo. Sar bang ta labangso alam ardi en isi aphong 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 phongkep ta soselo alangli lapuson lok case hearing arni tame alangli dundedet, dundedet, dundedet lasonsi penang aningkan nangparbomsi a-case abang ke non anta jutje rappetlo lapusi arni bang parbomlo, dingbomlo lapusonsi neli chinidun. Neli chinidun ateng pulo tangte alangli call ke kalilo, call lo. Lason thakthaksi hala rat jongjong atum keduk kelak bang chongdat chotolo chot arat atum tame halaso case along dodun apotsi alanglitum tame ahem tame humri damlo. Sar J I ahem tame alanglitum choningri chonang lak pen pulo tame alanglitum alam tame dengdedetlo. Pulo tangte dak kamathadam ning alam abang lapulo. Sar J I Kathar abang ke aron kachinipik abangphu pulo. Lapen chini ta chinipo mene, alangli ke DC ta mantanglo lapen IAS retire alangli. Lasi Alangli ke lahai ahin chini pame, je alangli si bidi kapengkhat nangji pu abang si neli mathadam athe lapu kalilo. Case ahormu ke itum chepajut daphrang nangji pusi hala keduk kelak kethekthe, kelele atum aphansi alangli si bidi pengkhat nangji pusi neli matha ahokpet abang ke. Tame alangli abang ke lapu kali sedet hala kethekthe kilu kelom chongda chotolo chot arat atum abangsi, "O sir, nangli nangdunvek nang pu di. Nangli nangdunde te case jutjelo. Inut le chetong-onde ta siksak pu di sir." Pu halatum abangsi choningri amthu nang. Lake koson ayarlo pu abangsi neli mathadam ronglo non abang ke. Keduk kelak atum aphan kajinso kalisi. Angko latum abangsi choningri amthu nanglang hala kethekser abangphu pu aphan abangsi, "O sir, nangli nangdunde te labangso case jutjelo lasi, nangli nangdunde te apotsi non an aningkan anta jutjereklo sir." Pu halatum abangsi kethekthe kilu kelompo arat atum abangsi halatum hala kethek abangphu aphansi angko than amthu nangrong. Pu an pulotangte kosonlo. Lasi matha meme. Matha meme alamthe abang lapulo kedamtang sir Angtong Ingti Kathar aphan sir J.I. abang lamthe karbok pen nang do halaso ahut, kadokave nelitum pen danglok kadokave ta APHLC alongsi dolang halaso ahut. Lasi sir Angtong Ingti abang ke jail phatek mate janglo. Jangdet aphi alamthe abang ke lapulo, o alangliphan ke BJP atum isi a-planning pusi pulo, je haladak ke kedo kethak pame, pareng mesen adim si padolonglo pulo, lapen ke laso case ke ne case si nangchithidun pulo, ahokpet ke alangli ke labangso case along ke ave pulo. A-case tame jut-etlo pu ta anta pu. Alam kaningje pu. Parlinin parlo ason si halaso ahut dolo. Lasi ladak kamatha damning alam abang ke lapulo. A-case tame ave pusi pulo. A-case tame ave lapen jut ta jut-etlo pusi alangli pulo. Jut ta jut-etlo ta pusi pu, pu ta pu ta a-case ta ave pu ta halaso ningje. Kaningje abang pu parlinin parlo amat to. Isi langdam tenang alangli a-case ave pulo. Tame case ave tame non anta case dokok lake rat thekpronglo ke ya. Phong aphong di. Alangliphan case hearing hang. Lasi laso along alangli halaso ahut kaningje lapu parlinin parlo lam karbokdun tap ong apor kachetherak apotong, therak duk apotong, non la case hearing alangli vang ahidet, therak duk apotong vang ahidet ma pusi matha dam ronglo neli ke. Athe case ajut-etlo pulo, case ave pulo alangliphan ke ne case nangchonghu pensi, nangchonghudun pensi, bang raikom sai kitum bang kepon. Isi reng mesen adim si kapado dam bang pusi alangli anongno bang akoi bang pilo tame abinong bang lapuson kalidetlo. Abinong abang ke a-case ta do. Case ahormu ke bang case chonghudun nang pu ahormu ta kali. Amatsi hala alangli kaningje tap, ba ningje ahut ba ningje tap ra lo jo, amatsi non aphi bang ke isi chetherak duk ma pusi neli matha dam lasi. Phongkep ta si lo bon alangli kachetong-ondede lasi a-case bang lapusi arni larbomlo, dingbomlo. Lasi labangso video neli kevan bang ke lalo. Hala tuve het jong sir Angtong Ingti Kathar aphan lamthe meme hinunu karbokdun hala klardak kachini atum aphan bangsi neli pudam tunglo. Klardak chini-undedet pulo, athe ladak ke party alam pu kali, hala keduk kelak bang. Alanglitum aphan matha ni bang chongdat chotolo chot arat atum aphan. Hala aron kethekser abangphu bang jongsi lapuson chepongrai thurong, pasung thurong patang lake chokchelo ke mati di. Hala aron thekthenei chongdat chotolo chot kilu kelompo arat atum bangsi sar akeng ridamsi, alangliphan choningri dam nangset putangte. Lalo, lasi labangso along abang ke ladak a-party alam le damde, de hala keduk keboi atum aphan ta matha nangji. Lalo bang court asor ke komane sir Angtong aphan APHLC pen expel lo le, pu alam avelo. Komane aphan sorplo lo le, mane thengplo le, pu alam avelo bang ke. Labangso case jut nangkokpo pusi, la sar adung terai kedo atum aphan tame pachetongdunvek na, pachetongdunvek non lapen than mumsi mei nanglitum tame. Kethekser abangphu aphan sitame angthin thetu kloi ong, ego thetu ong de la than thu nangkokpo. Lalo, la pini atum tame, adung terai do atum tame. Thekthe pupe, thekser mene, ta hala aning chepaho abang dokok putangte, thekthe atengpo pusi neli pudamji. Kardom.